위하여 그리스도 예수 안에서 부름의 상을 위하여 달려가노라. 이전에 있는 것은 모두 잊어버리고 앞에 계신 그리스도께로 달려가노라. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire, and in darkest night you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. And all my life you have been faithful. Oh. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running, it keeps running after me. 안녕하세요. 바다 예배에 오신 모든 분들을 환영합니다. 180번째 VOS 바다 예배를 필리핀 SMF 찬양팀의 찬양을 시작으로 하나님께 드리겠습니다. Amazing grace, how sweet the sound that saved the wretch like me.
I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free, oh Lord. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Yes, Lord, the earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine. You are forever mine. Yes, you are. You are forever mine. You are. You are. You are forever mine. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace, unending love, amazing grace. Oh,
Jesus. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Found in you our rest, our peace, oh God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, and I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, oh God, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still and know you are God. 오늘 우리에게 주시는 하나님 말씀은 요한 1서 14장 18절부터 20절 말씀입니다. 안기말인간 하시올람 목사께서 사랑하려는 마음이라는 제목으로 말씀 전해주시겠습니다. Shalom semuanya, sahabat VOS dimanapun kita berada, senang hari ini bertemu lagi. Mari kita sama-sama membuka hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Kita bersatu dalam doa. Tuhan, kami mengucap syukur hari ini ada kesempatan kami belajar firman Tuhan. Hati kami terbuka untuk siap belajar firman-Mu. Dalam nama Yesus, haleluya, amin. Perkenalkan, nama saya Anggi Maringan Hasiolan Tambunan, pendeta dari Indonesia, dan senang menyapa semua para pelaut yang hadir ibadah hari ini.
Hari ini kita akan belajar satu tema yang luar biasa tentang hati yang siap untuk mengasihi atau melayani. Kita buka dalam 1 Yohanes 4 ayat 18 sampai 20. Firman Tuhan berkata, "Di dalam kasih tidak ada ketakutan, kasih yang sempurna melenyapkan ketakutan. Sebab ketakutan mengandung hukuman dan barang siapa takut ia tidak sempurna di dalam kasih." Kita mengasihi karena Allah lebih dahulu mengasihi kita. Jikalau seorang berkata, "Aku mengasihi Allah," dan ia membenci saudaranya, maka ia adalah pendusta, karena barang siapa tidak mengasihi saudaranya yang dilihatnya, tidak mungkin mengasihi Allah yang tidak dilihatnya. Teman-teman, tema ini mengajar kita tentang siap untuk mencintai. Mencintai gampang dikatakan, mengasihi gampang dikatakan. Apalagi kalau teman-teman baca buku, rekan-rekan, nonton film, gampang ngomong kasih. Tapi menerapkannya itu yang perlu usaha, perlu effort untuk melakukannya. Apalagi teman-teman yang di kapal, melihat mungkin orang menderita, stres dengan di kapal. Itu adalah momen seharusnya untuk kita mengasihi. Dan satu kata yang penting untuk teman-teman perhatikan di sini adalah kata siap. Hati yang siap, hati yang ready. Dalam bahasa Latin, arti kata siap adalah semper paratus, yang artinya selalu siap, always ready. Bahkan lebih dalam lagi, siap artinya kita berdiri, mendekat, datang, muncul, siap sedia, menyergap, hadir, dan dekat. Dengan kata lain, ketika ngomongin siap, ada satu tindakan yang harus dilakukan, aktif. Itu sebabnya love atau kasih itu bicara mengenai tindakan. Love is verb, atau adalah pekerjaan atau kata kerja yang harus dilakukan. Tapi kenapa orang bisa nggak siap untuk mengasihi yang lain? Karena saya pelajari ada ketakutan terhadap respons. Kita enak ketika direspon bagus dengan mengatakan thank you very much, thank you brother, thank you sister, terima kasih buat pertolonganmu. Kita senang apabila dia menerima, apabila apa yang kita berikan membuat hubungan kita semakin dekat, hubungan semakin baik, orang yang menerima bantuan kita, pertolongan kita, dia bersyukur. Tapi apakah kita siap ketika responsnya negatif? Orang mencurigai kita. Kita berbuat baik, berjuang sedemikian rupa tapi dicurigain. Ini pasti cuman cari muka. Kalau orang Indonesia ada istilahnya carmuk, cari muka. Atau modal dusta. Emang orang Indonesia suka yang namanya singkatan-singkatan kayak gitu teman-teman. Tetapi apapun responsnya, hati kita itu dan tindakan kita harus ready untuk mencintai dan mengasihi siapapun yang kita jumpai. Terlebih ketika teman-teman berlayar, yes kita berjuang melewati samudra, melewati gelombang yang mengerikan. Tapi ingat baik-baik, Tuhan memanggil kita untuk mengasihi yang lain. Saya sangat diberkati dari satu quotes yang menyentuh saya yang mengatakan demikian. You never know what someone is going through. Be good, be kind always. Kita nggak pernah tahu apa yang dialami orang. Itu sebabnya teruslah untuk berbuat baik. Ada 5 hal yang perlu kita pikirkan untuk bagaimana kita menghidupi firman Tuhan ini dimanapun kita berada. Saya mengusulkan ada 5 re. Re itu menjadi satu kata yang sangat penting dalam kehidupan kita. Karena re itu bicara bagaimana kita menarik kembali. Catat baik-baik. Kita menarik kembali agar cara berpikir kita, cara hidup kita diperbaiki, disusun ulang. Makanya kalau kita dalam bergereja suka ada namanya retreat. Orang Indonesia suka salah sebut no. Bahasa Inggrisnya adalah retreat. Jadi treatnya selama ini yang sudah terlalu capek, stres karena kehidupan sebagai seorang pelaut, ditarik supaya apa? Diluruskan lagi, supaya nggak pusing lagi. Itu artinya retreat. Maka ini menjadi penting sekali. Sama ngomongin kasih. Rekan-rekan, saya pendeta yang jujur tidak terlalu suka khotbah tentang kasih mula-mula. Atau bahasa Inggrisnya adalah first love. Tapi saya lebih suka untuk berbicara tentang fresh love.
Dari kata fresh, maka muncul kata refresh. Maka hidup kita juga harus demikian. Kalau khotbahnya ngomongin kasih mula-mula atau first love, artinya jemaat sedang kehilangan kasih mula-mula seperti kitab Wahyu katakan, dan Tuhan mengharapkan comeback, balik. Tapi kalau fresh love, artinya setiap hari kasihnya bertambah, semakin baik, semakin bertumbuh. Maka ada lagu yang mengatakan, selalu baru setiap pagi, baru setiap pagi, besar setiamu Tuhan, besar setiamu. So every single day, kasih kita, hati kita harus refresh. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama adalah rethink. Pikirkan kembali hidup kita dari perspektif yang jauh lebih segar, perspektif yang baru. Pikirkan kembali why, kenapa Tuhan panggil aku menjadi seorang pelaut? Kenapa Tuhan panggil aku menjadi seorang karyawan di satu company? Pasti ada sesuatu yang ingin Tuhan lakukan untuk hidupku. Pikirkan kembali itu. Jangan hidup ini jalan terus. Yang penting dapat uang setiap bulan. No. Itu bukan identitas kita sebagai anak Tuhan. Kita butuh uang. Yes, kita butuh uang. Tetapi uang bukan hanya untuk kita nikmati sendiri. Mari pakai uang kita untuk jadi berkat bagi orang lain. Rethink, pikirkan kembali. Rekan-rekan semuanya. Apa sih yang menjadi tujuan hidup kita? Apakah kita mau jadi orang Kristen yang gitu-gitu aja? Yang hidupnya go with the flow? Tidak ada perubahan? Atau kita mengatakan, Tuhan, usiaku sudah 30 tahun, sudah 40 tahun Tuhan. Aku mau lebih banyak berkarya untuk misimu. Aku lebih banyak berkarya untuk mengasihi orang lain. Dimanapun aku berada. Apalagi aku sebagai seorang pelaut. Tuhan bawa aku ke negara-negara, ke tempat-tempat yang mungkin banyak orang gak pernah ke sana. Dan aku ada di sana. Aku yakin ada tujuan Tuhan menyuruh aku di sana. Yang kedua, research. Selidiki. Teliti. Apa yang perlu diteliti? Teliti hati kita. Apakah hati kita betul-betul murni mencintai Tuhan dan mengasihi sesama? Apakah hati kita betul-betul murni untuk melakukan sesuatu perbuatan baik karena kita mencintai Allah? Atau ada udang di balik kue tiaw kalau kata orang Indonesia? Mari cek hati kita di sana. Research. Daud makanya dikatakan adalah orang yang berkenan di hadapan Allah, the man after God's own heart. Kenapa? Karena dia selalu mengecek hatinya. Dia mengatakan, selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu. Yesus, itu Daud. Mari cek hati kita. Karena gini, di depan kita bisa oke, di belakang kita nggak tahu. Di depan kita bisa everything is good, tapi di dalam ya kita nggak tahu. Mungkin kita broken, kita terluka. Tapi kita nutupin itu. Maka membuka hati untuk diselidiki oleh Allah adalah cara terbaik supaya hati kita tetap tulus dan tindakan kasih kita tidak bertujuan untuk nama besar, nama baik, kehebatan kita, tapi betul karena untuk mengasihi orang lain. Saya sangat tertampar dengan satu kisah beberapa tahun lalu. Ada satu apartemen yang cukup besar di Taiwan. Lalu waktu itu Taiwan diguncang oleh gempa bumi yang nggak terlalu besar skala Richternya, tapi menghancurkan banyak tempat, termasuk apartemen itu. Ketika apartemen itu hancur 27 lantai dan menewaskan hampir 28 orang. Tahukah teman-teman semuanya, ketika dicek ternyata apartemen yang bagus itu dalamnya berasal dari kaleng-kaleng. Anda bisa bayangkan itu? Di luarnya bagus, di dalamnya kaleng. Makanya Paulus dalam Roma pasal 7 ayat yang ke-15 mengatakan, sebab apa yang aku perbuat aku tidak tahu. Karena bukan apa yang aku kehendaki yang aku perbuat, tetapi apa yang aku benci itulah yang aku buat. Yang ketiga, Yang pertama adalah rethink, yang kedua research, yang ketiga adalah reaction. Reaction bukan reaksi marah-marah. Reaction artinya lakukan lagi action. Tindakan yang pernah rekan-rekan lakukan. Tentu dengan semangat dan cara pandang yang baru. Reaction. Lakukan yang sudah teman-teman lakukan.
Kalau dulu teman-teman sungguh-sungguh, let's go lakukan lagi. Jangan merosot. Lakukan lagi. Apa yang pernah teman-teman lakukan, lakukan lagi. Khususnya 3 hal dalam konteks kasih apa yang harus kita lakukan. Yang pertama, lakukan untuk menerima siapapun. Keadaan apapun, latar belakang apapun, rusak apapun orang, terimalah dia. Sebab di dunia akhir-akhir ini sangat dibutuhkan orang yang membuka tangan untuk menerima, memeluk, merangkul, embrace, merengkuh orang tersebut. Yang kedua, menguatkan satu dengan yang lain. Kenapa sih sulit untuk memuji orang? Pujilah orang atas keberhasilannya. Percayalah, orang dipuji nggak akhirnya bunuh diri kok. Seakan-akan kalau muji orang itu bisa terbang dia. No, puji dia. Dan yang ketiga adalah mengajar. Bukti kita mengasihi, kita mengajar. Itu sebabnya di kapal-kapal, buatlah komsel, ibadah, ajarkan firman Tuhan. Itu bukti bahwa kita siap mengasihi. Yang keempat adalah reliance, kepercayaan. Kita tentunya harus dapat makan langsung dari Tuhan. Kita harus dapat asupan kasih dari Tuhan. Tangki kita harus penuh. Dan syukurnya ini dia. Allah selalu memberikan kasih-Nya full. Rahmat-Nya full, bahkan melampaui. Saya sangat diberkati dengan John Barclay. Dia mengatakan bahwa rahmat Allah itu menghujani, menumpai, dan memberikan kepada sesuatu yang gak pantas menerima. Ada satu istilah yang dipakai oleh John Barclay, yaitu superabundance. Superabundance bicara mengenai pemberian hadiah yang melimpah, boros. Itulah kasih Tuhan kepada kita. Boros, gak layak, tapi diberikan. Ada satu kisah seorang bapak di China. Dia sangat mengasihi anaknya, wanita atau perempuan. Dan dia selalu memoto di satu tempat. Dan dia memberikan judul, My Heart Never Change. Hatiku gak akan pernah berubah untuk mengasihi engkau. Berikut ini foto-fotonya dari tahun 1980. 1980, 1981, 1982, 1983, 1984, 1985, 1986, 1987, 1988, 1989, 1990, 1991, 1992, 1993, 1994, 1995, 1996, 1997, 1999, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. Sisanya kemana Bang Anggi? Saya nggak cari lagi. Seorang bapak di dunia aja begitu mencintai anaknya dari kecil sampai anaknya punya anak lagi. Di tempat yang sama, dia selalu foto setiap tahun. Sebagai bukti kecil bahwa my heart, my love is never changed. Apalagi Bapak kita di surga. Kasih ini yang menguatkan kita untuk siap mengasihi orang lain. Kasih ini yang membuat kita siap untuk memeluk teman-teman yang sedang lemah ketika ada di kapal. Memeluk orang lain yang lemah. And the last, yang terakhir. Ketika kita sudah rating, resort, reaction, reliance, yang terakhir. Relationship. Maka kita membangun hubungan dengan satu hal yang mengasyikkan. Lebih seru dan kita membangun hubungan itu. Please jangan suka menyendiri. Kita butuh komunitas. We are need community. Kita butuh komunitas. Jangankan orang-orang hebat. Yesus saja, maksudnya jangankan orang-orang lemah. Yesus saja sangat membutuhkan yang namanya hubungan. Kalau kita ingat ketika dia mau ke Taman Getsemani, dia ajak muridnya untuk nemenin dia. Di dalam Matius 26 ayat 38,
Matius 26 ayat 38 dikatakan, lalu katanya kepada mereka, hatiku sangat sedih, seperti mau mati rasanya, tinggallah di sini dan berjaga-jaga dengan aku. Dia nggak jaga image. Dia bisa ngomong sama Bapa di sorga, Bapa, aku sangat sedih. Tapi dia tetap ngomong dengan manusia yang berwujud. That's why kita butuh komunitas. Untuk kita siap melayani, kita juga harus ada wadah, ruang untuk kita mencurahkan kasih kita. Bahkan maafkan saya, terkadang wadah atau orang yang menjadi tempat untuk kita mencurahkan kasih nggak selamanya orang-orang baik. Justru orang menyakiti, orang yang melukai. Justru itulah wadah untuk kita mencurahkan kasih yang Tuhan berikan kepada kita. Kita bagikan kepada Dia. Dimanapun kita berada. Bahkan dia nggak malu-malu untuk mengatakan kangen. Itu sebabnya teman-teman, nggak usah malu bilang kangen. Kalau kangen bilang kangen. Kalau di kapal kangen sama kawan-kawan, bilang kangen. Jangan suka berpura-pura. Makanya ada lagu Indonesia mengatakan, kalau cinta ya bilang cinta, kalau kangen ya bilang kangen. Jangan berpura-pura, nanti jadi bohong. Ya itulah kira-kira lirik lagunya teman-teman. Di dalam Lukas 22 ayat 15 dikatakan demikian. Katanya kepada mereka, aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu. Sebab aku mau menderita. Kalau teman-teman baca di sini, Yesus nggak malu-malu mengatakan bahwa dia sedih. Yesus juga nggak malu-malu mengatakan dia kangen. Itulah komunitas. Reliance, tetapi akhirnya membawa relationship. Hubungan. Doa saya, dimanapun teman-teman berada, jangan lepaskan hubungan, khususnya hubungan rohani, yang dimana teman-teman dapat berjumpa dengan Tuhan. Dimana para hamba-hamba Tuhan sudah melayani di kampus-kampus ketika kalian menjadi kadet. Jangan lepaskan hubungan dengan pendeta, hamba Tuhan, rohaniawan yang bekerja keras untuk menguatkan Anda dimanapun Anda berada. Bangun hubungan yang ada. Kalau ada hubungan yang retak, milikilah keberanian daripada Tuhan untuk memperbaiki hubungan itu. Kalau hubungan dengan keluarga tidak baik, doa saya, ini waktunya untuk kita siap mengasihi. Sekali lagi, bagaimana hati kita siap untuk mengasihi dan melayani, maka 5R yang menjadi hal yang harus kita lakukan. Rhythm, resort, reaction, reliance, relationship. Hidup kita akan siap melayani, dan di sana Tuhan bekerja untuk melakukan hal yang besar. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan, terima kasih hari ini kami belajar bagian firman-Mu, hati kami terbuka, sehingga dimanapun kami berada, khususnya ketika kami berlayar ke laut-laut lepas, dimanapun Tuhan bawa kami terus siap untuk mengasihi, melayani, berkorban, karena Yesus lebih dahulu berkorban untuk kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa mengucap syukur, haleluya, amin. God bless you semuanya, Tuhan Yesus memberkati VOS. 180번째 중보기도 시간입니다. 하나님 나라가 바다와 이 땅에 임하시기를, 선박교회와 바다 예배를 위해, 그리고 선박의 안전 운항과 선원들과 선원 가정을 위해 기도하겠습니다.
우리의 찬양과 경배를 받으시기에 합당하신 하나님 우리 아버지, 두려워 말라 내가 너와 함께 함이니라. 놀라지 말라 나는 내 하나님이 됨이니라. 내가 너를 굳세게 하리라. 참으로 너를 도와주리라 말씀하신 하나님 우리 아버지께 경배와 찬양과 감사를 올려드립니다. 바다의 비를 통해 한 주간 분주한 삶으로 지친 우리의 몸과 마음이 회복되게 하시고 우리에게 임하시는 하나님의 구원의 은혜와 세상이 줄 수 없는 평화와 기쁨을 누리게 하옵소서. 시작과 끝이 되시고 역사의 주관자 되시는 하나님 아버지, 하나님 나라가 우리 선원들이 항해하는 바다와 선박과 이 땅 위에 임하기를 기도합니다. 승선 중인 선원들의 홈랜드와 선박 위에 하나님 나라 평화와 공의가 강물같이 흐르기를 기도합니다. 세계 평화를 이어가는 전쟁과 폭력의 악한 영의 세력들을 심판하시고 하나님의 백성들을 핍박하는 대적들의 손으로부터 주의 백성들을 지켜주시기를 기도합니다. 군부 독재와 내전에 시달리는 미얀마에 속히 평화가 임하기를 기도합니다. 신령과 진리로 드리는 예배를 기쁘게 받으시는 하나님 아버지, 선박교회와 바다 예배를 위해 기도합니다. 바다 위에 항해하는 모든 선박에 선원 선교사가 파송되고 바다 예배를 통해 하나님의 영광이 선포되게 하옵소서. 바다 예배를 주관하는 선원 선교사들에게 하늘의 능력과 진리의 성령으로 충만케 하시고 하나님의 강한 손과 표심팔로 붙들어 주시기를 기도합니다. 구원을 이루는 복음이 승선한 모든 선원들에게 전해지고 예수님을 영접하는 성령의 역사가 임하기를 기도합니다. 예배에 참석한 선원들에게 치유와 회복의 기쁨을 허락하시고 하나님의 평화가 임하기를 기도합니다. 매주일 VOS 예배를 준비하기 위해 수고하는 손길들을 축복하여 주시옵소서. 우리를 도우시고 우리의 피난처가 되시는 하나님 아버지, 선박의 안전 운항과 선원들과 선원 가정들을 위해 기도합니다. 하물을 싣고 바다를 항해하고 하물을 하역하는 모든 여정 가운데 하나님의 도움의 손길이 함께하여 주시옵소서. 승선한 모든 선원들에게 업무를 잘 처리할 수 있도록 지혜를 허락하시고 서로 돕고 협력하여 선박의 작은 결함도 잘 파악하여 고칠 수 있도록 도와주시기를 기도합니다. 소원의 항구에 도착할 때까지 안전한 항해를 할 수 있도록 인도하여 주시옵소서. 하나님 아버지, 우리 선원들이 항해 중에 아프지 않도록 지켜주시옵소서. 떨어져 지내야 하는 가족들이 서로를 위해 기도하며 더욱 사랑하며 가정마다 일용할 양식으로 항상 감사가 넘치게 하시고 하나님의 평강과 축복이 함께하기를 기도합니다. 이 모든 일에 우리를 사랑하시는 이로 말미암아 우리로 넉넉히 이기게 하시는 하나님께 감사를 드리며 길과 진리와 생명이 되시는 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. 바다 예배 알림입니다. 바다 예배에 참여해 주신 모든 분들에게 감사드립니다.
오늘 말씀은 인도네시아 스텝 자카르타 해양대학교에서 심우하시는 안기마린간 하시울란 목사께서 전해주셨습니다. 다음 주 말씀은 전소윤 간사께서 전해주십니다. 3월 중보기도는 조상 형제께서 인도해 주십니다. 오늘 함께 나눈 기도 제목을 포함하여 선박에 세워진 교회를 위해 그리고 모든 선원들을 위해 지속적인 기도를 부탁드립니다. 필리핀 SMF팀의 19번째 해상선교의 날 행사를 주님의 은혜 안에서 무사히 마쳤습니다. 이를 위해 기도하고 헌신해 주신 모든 분들께 감사드립니다. This Jesus who carried our shame, this Jesus who rose from the grave, the same Jesus we worship today, we worship today, came to us in grace and in truth, still with us, but still on the move, the same Jesus. He's making us new. He is making us new. I know that my Redeemer lives. I know that my Redeemer lives. He's still keeping all His promises. The same Jesus, the same Jesus. He's commanding the wind and the waves. His kingdom forever shall reign, and we know that He is coming again. He is coming again. Oh, I know that my Redeemer lives. I know that my Redeemer lives. He's still keeping all His promises. The same Jesus, the same Jesus. I know that my Redeemer lives. I know that my Redeemer lives. Still keeping all His promises. The same Jesus, the same Jesus. Oh, forever the same. Forever the same. He's still keeping all His promises. The same Jesus, the same Jesus. 이 행사에 참석한 모든 학생들이 어디에 있든지 하나님께 경배하며 복음을 전하는 하나님의 군사로 거듭날 수 있도록 지속적인 관심과 기도 부탁드립니다. 기타 알림 내용은 화면과 주보를 참조해 주시기 바랍니다. 선박교회 소식입니다. HMM 몽글라, HMM 타코마, HMM 페리어드호로부터 소식이 왔습니다. 이들 선박의 안전 운항과 선박 교회를 위해 지속적인 관심과 기도 부탁드립니다. 이상으로 180번째 VOS 바다 예배를 모두 마치겠습니다. 감사합니다.